Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini saya akan unboxing tentang door close ya, otomatis. Jadi menutup pintu dengan otomatis. Ini saya baru beli dengan harga 75.000 di Tokopedia, gratis ongkir. Ini kita buka ya, kita buka dulu, kita lihat. Jadi saya ini di rumah menggunakan ruangan ber-AC, tapi mempunyai anak kecil yang kadang-kala lupa menutup pintu padahal ruang itu ber-AC. Jadi saya membeli ini biar tidak repot menutup pintu kalau lagi anak telah membuka pintu. Ini saya buka ya, ini bentuknya. Nanti akan saya pasang. Ini harganya ekonomis, sederhana. Mereknya nih Brilon door close Brilon DCL 300. Itu jelas ya. Ini tinggal bisa untuk pintu kayu, bisa juga untuk pintu aluminium. Ini kita buka apa saja isi di dalamnya. Kita buka. Ini excellent, reliable dan efisien. Ini bentuk gambarnya, tampilannya. Ini kita buka, kita lihat isinya. Oke. Harganya ekonomis. Nah, ini ada petunjuk pemasangan. Ini petunjuk pemasangan. Ini tampak. Ini dia. Ini kita lihat. Ini bentuknya. Ini bentuk satu bawaannya Brilon ya. Masih perlu kita rakit untuk dipasang di pintu. Door close ini sangat murah, hanya 70-an ribu. Nah, ini bawaannya juga ada engselnya yang kita pasang. Terus isi lainnya ada, ini ada bautnya. Oke, mungkin saja bisa saya review. Kalau Anda mencari door close, Anda bisa cari di Tokopedia yang harganya ekonomis. Mudah-mudahan dapat informasi ini dapat berguna bagi Anda yang ingin mencari door close. Kalau ingin melihat hasilnya setelah saya pasang, nanti bisa ditonton pada video saya berikutnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.